Kayak zaman 45 ini kita perang, Bu. Bu, nih semuanya serba kepalsuan, apa aja palsu, makanan palsu beredar. Di Bekasi, Bu, ada Bantar Gebang tuh pasar pernah ditemuin beras palsu, beras plastik. Untung orang Indonesia kuat-kuat kita. Apa aja kita makan. Makanya nggak bakal kena corona dah. Lah kuat-kuat orang Indonesia mah. Gula pasir kita makan. Apa aja kita makan, Po, masuk gula pasir, kacang tanah kita makan. Kacang tanah, Bang, kita makan. Ubi kayu kita makan. Hebat orang Indonesia. Gula batu kita makan. Gula batu. Hebat orang Indonesia. Kerupuk kulit kita makan. Hebat. Wah. Itu bininya siapa sih tahu begitu amat ya? Bu. Nih disiplin akidah kita diacak-acak. Agama Islam ngajarin semua muaranya disiplin. Syahadat disiplin akidah. Puasa disiplin makan minum. Sholat disiplin waktu. Puasa disiplin makan minum. Kalau belum waktunya jangan dimakan, jangan diminum. Benar? Kita puasa Ramadan, disiplin makan minum, Bu. Diatur makan kita. Barang yang halal di siang hari jadi haram. Kenapa? Karena belum waktunya. Tempe halal. Kapan halalnya? Habis maghrib. Benar? Es buah halal habis maghrib. Kolak halal habis. Termasuk bini sendiri halal habis. Habis terawih. Habis maghrib. Nafsu amat, Po. Habis maghrib nafsu banget orang habis terawih lamaan dikit waktunya. Kalau habis maghrib mencelam-celam doang, assalamualaikum, assalamualaikum. Tawa aja, Bang. Ini salah ngundang ustad. Ustad PA diundang. Nih. Apa yang gak disiplin kita? Semuanya disiplin. Zakat disiplin, harta diajarin semuanya kita. Maka luar biasa, Pak. Islam tuh ngajarin melalui sholat. Sholat ngajarin disiplin. Cuma disiplin kita sekarang masih banyak ditongkrongin. Pejabat disiplinnya ditongkrongin doang. Ada atasan baru kerjanya bener. Bener. Percis anak muda tengah malam naik motor. Lampu merah nyodok terus. Di depan diberhentiin sama polisi. Prit, berhenti. Siap, Pak, siap, siap, siap. STNK? Ada, Pak. SIM? Punya, Pak. Tahu lampu merah? Ya tahu, Pak. Kenapa jalan terus? Saya kagak tahu ada bapak. Enteng banget, Bang. Saya kagak tahu ada bapak. Nih, kenapa disiplin masih ditongkrongin? Kalau memang kita mau disiplin, ada petugas, nggak ada petugas, tetap kita ikutin aturan rambu-rambu. Bener? Mau Allah ngeliat kek, kagak ngeliat kek, ibaratnya begitu. Tetap kita semuanya orang yang kagak tahu, tetap Allah tahu kok. Bener? Islam ngajarin disiplin melalui sholat. Yang kedua, sholat ngajarin kita apa? Sholat ngajarin kita tawadu, rendah hati, jangan sombong. Dalam sholat, Ibu, lihat. Anggota tubuh kita, Bang, yang paling terhormat kepala. Ini kepala paling terhormat, paling mulia. Bercanda teman kita, main keplak kepala kita, marah kita. Yang lain boleh lu pegang, lu colek. Tapi pala gua baik-baik. Ini dipitrain nih. Bener? Pala mahal harganya, apalagi mau pilkada. Wow, lah satu kepala mahal bayarannya. Ini kepala kita paling terhormat, paling mulia. Makanya orang kalau nggak ada kepalanya, bukan orang. Bener, Bu? Kepala paling terhormat. Makanya kita bikin KTP di kelurahan yang dipoto kepala. Ada orang sini KTP-nya gambar dengkul. Kepala kita yang paling terhormat, paling mulia. Tapi ketika sujud di hadapan Allah, lihat kepala kita sama rendahnya dengan kaki. Benar? Bahkan kepala kita lebih rendah dari pantat kita. Tinggian pantat lagi sujud sama kepala. Bener, Bu? Padahal tahu sendiri isinya pantat. Tuh. Ternyata Islam ngajarin dengan sholat, jangan sombong. Nggak ada apa-apanya kita di hadapan Allah. Lahir ke dunia kita nggak bawa apa-apa. Bener, Bu? Lahir ke dunia dibantuin sama orang, nama dikasih sama orang, pakaian dipakein orang, titel jabatan dikasih sama orang. Apa yang kita sombongin? Harta, jabatan, kedudukan, semuanya itu titipan kok. Anak titipan di rumah, semua titipan. Titipan jangan bikin kita sombong, tibang dititipin doang. Makanya hidup itu yang enak kayak tukang parkir. Tukang parkir itu di mall, mobil banyak, mereka cakep-cakep, mahal-mahal, tapi tukang parkir enggak sombong. Bener, Bu? Iya, saya juga tahu bukan punya dia. Nanti mobil bersih, pergi satu demi satu, habis sama sekali. Dia kagak sedih. Bener kan? Tuh, kenapa tukang parkir begitu? Karena tukang parkir cuma merasa dititipin, tapi tidak ngerasa memiliki. Kalau hidup sudah merasa memiliki, nanti saat hilang kita siap-siap kecewa. Bener? Jabatan ada waktunya dilantik, ada waktunya di apa? Dipecat. Mundur. Wa tilkal ayyamu nudawwiluha bainan nas. Kami akan puter kejadian-kejadian manusia. Ada saatnya dilantik, ada saatnya mengundurkan diri. Benar? Semuanya titipan. Jangan bikin kita sombong. Termasuk Allah menitip kepada kita apa? Allah titip Indonesia. Indonesia dititip sama Allah sama kita nih. Jangan sampai kita korupsi. Jangan sampai kekayaan Indonesia dimakan segelintir orang. Bener, Bu? Indonesia ini, Bang, negara kaya dan besar. Kaya dan besar. Kaya dan besar. Negara Indonesia kaya besar. 17.000 pulau. Itu belum termasuk Pulau Gadung sama Pulau Gebang. Itu Pulau Gadung nambah lagi jadi banyak. 17.000 pulau. Jamrud Katulistiwa. Negara kita kaya, laut kita banyak, pasir kita, Bang, bisa nguruk Singapura. Saking banyaknya pasir laut kita. Ikan laut kita paling banyak. Makanya ikan laut kita sering banget dicolongin sama Jepang, Cina, Taiwan. Itu nyolongin ikan di laut kita. Dia kalau nyolong pakai kapal pabrik. Dia turun kapal ke laut, dia sedot itu ikan, masuk udah di dalam kaleng tuh ikan, udah jadi sarden. Itu namanya kapal pabrik. Kita sekarang masih neger aja neger, kalah sama Jepang. Bener, Bang? Kaya. Laut kita kaya, bumi kita kaya, bener. Dalam bumi ada minyak, ada solar, ada bensin, ada batu bara, ada nikel, ada emas, banyak. Atasnya kelapa sawit. Wah, luar biasa. Negara kaya, tapi kenapa rakyatnya miskin? Amanat undang-undang, seluruh kekayaan negeri kita Indonesia itu milik negara, dikelola oleh negara untuk kebaikan kesejahteraan rakyat. Ini amanat undang-undang. Kenapa dikorupsi? Bener, Bang? Bener, Bang? Iya. Waduh, tangkap-tangkapin sial dangkalan tuh dia. Belum jadi doang, tenang aja, Pak. Kalau saya jadi jalanan rata, pret. Makan tuh janji. Tenang aja, pengangguran saya akan kasih kartu prakerja. Buh, pret. BPJS naik kentut. BPJS naik apa kagak tahu sekarang? Katanya diturunin. Naik masih ya? Naik. Pindah harga. Empok tahu aja, Pok. Ya Allah, makanya jangan sampai yang nitip marah, Ibu. Benar. Kalau yang nitip marah, Bang, Masya Allah. Allah turunin gempa bumi. Yang nitip marah, turun gunung pada meletus. Gunung pada demo. Gunung demo. Kalau kita demo, polisi yang nanganin. Lah kalau gunung demo, siapa yang ngademin? Mbah Marijan. Nah udah tewas, kan udah ketemu dia mah dalam kubur sama Mbah Surip. Kata Mbah Surip, tenang aja Mbah Marijan di sini, tak gendong. Begitu, aman di sana. Gunung demo, air kata Allah datang yang banyak, banjir di mana-mana. Bener, Bang? Banjir di mana-mana. Banjir.